Mo remersie tou bann dimoun ki pe swiv mo bann video, bann leson explisit, kler, avek bann prev alapwi. Sesi, sa video la, li pa enn leson, ni okenn preparasion, me toutfwa, se zis enn peti introdiksion ki nou pou reponn repons a bann islamis. Enn bann ki zot kontan refit tou dimoun, me kan refit zot, zot kone kouma bann la reazir. Mo pa kone si pa li enn islamis sesi, oubien li enn swiver aveg. Swiver aveg osi, li bien, li kondanab, li kondane dan Lekritir, dan Koran. E kouma mo pe dir zot, vwala, nou pou, sak size, sak pwin nou pou amene par santenn pwin, mem si bizin amenn ziska milie pwin, nou pou prouv zot klerman ki bann la dan enn egarman profon. Nou pou amenn pwin par pwin. Dernieman, mo ti fer enn video lor lalapidasion. Zot finn trouve ki lapidasion vinn depi Satan, pa vinn depi Allah, pa vinn depi Koran. Donk, mintnan zot pe trouve enn dimoun, mo pa kone kisannla, kouma li finn friend mwa, toutswit, li pran zis mo nom tousel, li met enn post, li tag mwa, e li met mo tousel. Savedir mo tousel kont tou sa bann islamis la, la. Ok, mo pou fer zis enn peti introdiksion pou montre zot ki kalite legarman bann la ete. E zot pe refite e zot pena okenn largiman, zot pe vire tourne lor mem, mem pwin, bann pwin ki pena okenn sans, pena okenn pwa. Vwala. Larezon ki fer zot pe trouve zot met mo tousel kont tou sa bann islamis la, parski mo ti sit enn verse dan Koran, sapit 36, verse 21, kot de kriter ki bizin swiv, de kriter, swiv bann ki pa demann zot okenn lapey e bien gide. Kouma mo finn dir zot ki mo tousel, mo parmi bann tre pe ki pa demann zot okenn lapey e bien gide. Konpare avek bann islamis ki swiv bann fabrikasion, zot, zot demann lapey plin plin e zot dan enn legarman profon. Alor, kouma zot pou kapav fer, kouma pou zot kontign kouyonn dimoun e amenn legarman profon? Donk, si zot ti pe fer zot biznes trankil, zot nek ena pou dir ki zot pe fer zot biznes. Ok, savedir zot aksepte zis lapey la, me zot rekonet, zot aksepte ki zot dan enn legarman profon. Vwasi, sa dimoun la, li finn, kouma mo finn aksepte so friend request. Dernieman, mo pa pe aksepte friend request, dernieman, zot trouve. Parski vreman, bann islamis, zot vini, zot avoy bann comment negatif, laenn, menas, menas de mor, tousala. Apar sa, zot pena largiman, zot. Zis sa mem, zot avoy friend request. Dernieman, mo pa ti pe aksepte okenn friend request, exsepte bann ki vremem zot met zot vre nom e zot vre foto. Vwala, li met zis mo nom tousel e li pe dir li pou refitasion kont bann Koraniyoun. Ankor enn fwa, mo dir, nou pena nanye a fer avek okenn sek. Mwa, zis enn et imin. Mo krwar dan Allah Wahid, dan Die sel. Mo krwar dan revelasion, mo pa krwar dan okenn fabrikasion. Aster nou get enn kout, nou get enn kout bann la, zot bann refitasion la, hein. Nou get enn kout, enn introdiksion. Mo pou fer lor sak size, mo pou fer enn video, mo pou donn bann pwin. Ziska santenn pwin. Mo pou fer bann la mem get zot dan laglas, zot pou trouve ki zot enn bann manter. Zot mem, zot pou get zot dan laglas, zot pe trouve ki zot pe kouyonn dimoun, zot pe fer eskro, zot pe kouyonn dimoun, zot pe met dimoun dan legarman. Nou get enn kout zot bann refitasion, zot bann prev ki zot pe amene. Ok. E, wi, vwala. La zot pe sit enn verse, "وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Me la, zot pe trouve dan verse la, li pe dir mwa, "إن هو", هو ki vedir? Sesi. Sesi, se enn revelasion, me revelasion la, se kwa? Se Koran. Pe dir zot ki Profet Muhammad, seki li pe koze la, se Koran. E aster get isi, get ki zot fer la, hein. Get sa, e get sa mansonz ki zot fer la. Zot dir kouma Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, "Mo finn kit de kiksoz pou zot, e zame zot pou egare, the Book of Allah ek mo Sunna," ok? Raporte par Al-Hakim, Sahih, zot met sa Sahih tou. Me kan zot pou lir dan liv hadis, pa finn ekrir koumsa, zot bizin met li kouma ena, kifer zot koupe? Zot bizin mete koumsa, A pe dir, ki B pe dir, ki C pe dir, ki D pe dir, ki E pe dir, ki F pe dir, ki G pe dir, finn tann leprofet dir. Kouma ki finn ekrir sa dan bann liv Bukhari ki finn ekrir 200 an apre Profet Muhammad? Zot bizin met li kouma ki fer la, la. Dimoun ena enn tandans pe dir Profet Muhammad inn dir, bann la inn met li an ekri. Non, ena 200 an laps letan, e ena enn long lasenn de narasion. Ladan, dan zot lasenn de narasion, zot swazir kisannla ki zot dir swadizan pe koz vre, kisannla ki mansonz, kisannla ki pe koz manti. Ok, nou get lot. Ankor enn fwa parey. Ankor enn fwa parey, zot mete swadizan Ahmad ibn Hanbal, sa Ahmad ibn Hanbal finn dir, reject the statement of Allah Messenger. Kisannla pe rezet parol Lemesaze? Mo pe rezet seki Bukhari finn koz manti. Li pe dir Profet Muhammad finn marye avek zanfan 6 an. Se enn gran mansonz. Vwala. E whoever turns away from my sunnah. Profet Muhammad, so premie sunnah, li finn swiv zis Koran. Wi, bannla ki pe tourn lwin de sunnah. Profet Muhammad finn swiv zis Koran. Profet Muhammad pa finn swiv li Bukhari. Sa se sunnah. Bannla ki pa pe swiv sunnah, ale, lot. Ati'ullah wa ar-Rasul. Obeir Allah e obeir Profet. Pou zot, obeir Allah, se swiv Koran, obeir Profet, swiv bann liv ki finn ekrir 200 an apre. Kouma zot kapav dir kouma obeir Profet? Get sa verse la ki pe dir, tou dimoun, tou kominote kapav swiv. Sa verse la pe dir obeir Lemesaze. Me obeir Lemesaze pa ve dir swiv tou bann seki bann la finn ekrir 200 an apre lor li, oubien swiv sa bann islamis la ki pe dir. Bann la pe vini, sakenn pe vini pou zistifie zot biznes, sakenn pe vini pe dir non, bizin fer koumsa, bizin dir koumsa, bizin fer koumsa. Me obeir Lemesaze, li kler. Kan Lemesaze finn donn enn lord, get azordi, mwa mo pe dir koumsa, malgre ki zot pe dir swadizan zot pe ati'ullah wa ati'ur Rasul, get sa kalite dezord zot ete la. Zot dezordone, zot dezorganize, zot mal oriante, mal inspire. E mwa mo pe dir zot, vi ki mo pe obeir Allah kouma il se fo, si zot obeir mwa, parey kouma enn lord ki dir obeir bann ki ena lotorite parmi zot, mo sir e sertin, nou fer Lil Moris vinn enn trezor Dafrik, nou amenn lape dan lemond partou, nou amenn lape dan Palestinn, nou amenn lape dan Lasiri, nou amenn lape dan Birmani, dan Afganistan, partou dan lemond. Kifer? Parski mo finn bien konpran seki revelasion finn dir, finn bann et imin amenn lape. Me bann la finn konpran tou an lanver, finn konpran tou an dezord, vwala. E ainsi de suite, li kontigne par la. Mo pou trap tou sa bann pwin la, mwa mo dir zot, zot pli gran pwin ki zot ena, se ati'ullah wa ati'ur Rasul. Obeir Allah e obeir Lemesaze. Obeir Lemesaze zame et egal e swiv tou seki bann la finn ekrir 200 an apre. Kan dir zot kouma obeir enn dimoun, zot obeir dimoun la kan li pe donn zot enn lord. La, zot pe trouve la dan sa linterval la, lepap pankor vinn Moris dan so prezans, zot pe koz boukou kiksoz manti, seki li'nn dir, lepap a di, lepap a di, lepap a di. E parey koumsa, bann la finn koz boukou manti lor Profet Muhammad. Vwala, nou pou fer enn video pli explisit lor la, me la seki nou pe rod fer zot konpran ki bann la zot pe refit zot mem. Me nou, aster ki nou pe fer, nou pe reazir par rapor a seki zot pe fer. Nou pe redir zot par rapor a seki zot pe fer. Zot pa pe trouv nou pe al rant an konfli avek personn, ni rant konfli avek Juma Mosque, ni avek personn. Zis bann islamis, bann salafi, bann fouter dezord, bann la, tou, ninport kisannla zot vini, zot sit non, mwa mo donn zot lalis non. E nou pa per zot, nou pa per zot, sa bann islamis la, nou dan lalwa, nou dan pei demokrasi, nou ena nou drwa, e nou pa per pou koz laverite, nou pe dir nou mesaz laverite, pena okenn difamasion dan nou mesaz, pena okenn insitasion, nanye, nou pe dir bann la kouma al refit zot mem. Se zot mem ki zot bizin refite, apar ki zot vinn refit dimoun. Mersi.